Tous nouvel unboxing. Attention, c'est très très fragile. C'est parti. Laissez-moi sortir. Allez. Allez, courage. Je crois qu'on a réussi à les semer. Stu, je t'en prie, c'est pas le moment de jouer à cache-cache avec moi, Stu. Ce que j'ai reçu, regardez, une lampe du Live on Stage. Live on Stage Show. On peut l'ouvrir par le bas, je peux vous montrer. Voilà, et on peut mettre le tout à l'intérieur. Et vous pouvez voir, c'est incroyable. Petite lampe, on a ici le petit bouton. La fin de la vidéo. Oh oui. Sorry.